Ho baze ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 116/2024, Konsellu Kombatente Libertasaun atribui kondekorasaun ba kombatentes libertasaun iha territóriu Timor-Leste hamutuk 4000 resin, ho grau gerrilla, funu-na'in no Nicolau Lobato. Nune'e Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál hamutuk ho Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, atribui medalla kondekorasaun ba kombatentes libertasaun nasionál hamutuk 288 iha Hotel Ambenu, RAEOA, kuarta-feira ne'e. Kondekorasaun ne'e hanesan rekoñesimentu ida ba partisipasaun kombatente sira nian durante luta ba autodeterminasaun Timor-Leste. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, afirma kondekorasaun ba kombatentes libertasaun nasionál hirak ne'e hanesan prémiu ida ba sira-nia envolvimentu durante tempu okupasaun Indonézia nian ba luta libertasaun nasionál. Kondekorasaun ida-ne'e hanesan prémiu ida ba imi. Prémiu atu rekoñese la'ós de'it imi-nia sakrifísiu, la'ós de'it imi-nia terus. Maibé atu rekoñese mós imi-nia alegria, bainhira imi haree katak sakrifísiu sira ne'ebé imi halo fó duni folin. Ita manán duni rai ida-ne'e, ita ukun rasik an. Imi ho imi-nia luta mak sai na'in ba ukun rasik an. Imi ho imi-nia luta mak sai riin ba Timor-Leste. Ba Timor-Leste tomak. Parabéns. Parabéns ba imi. Tane aas imi-nia patriotizmu, hanorin imi-nia oan sira atu tuir dalan ida ne'ebé imi tuir tiha ona. Hadomi Timor. Hadomi ukun rasik an. Vise-Prezidente CCLN, Marito Reis, afirma kondekorasaun loloos halo iha loron 28 fulan Novembru, maibé haree ba númeru kuantidade ne'ebé boot mak CCLN koordena hamutuk ho Prezidente Repúblika hodi atribui kondekorasaun ba kombatentes libertasaun nasionál iha loron 26 no 27 fulan Novembru, nune'e kombatente sira bele utiliza iha loron proklamasaun loron 28 fulan Novembru. Tanba iha kondekorasaun ne'e ne'e, iha Timor laran ne'e ema barak. Ke ita hatete dehan 4000 e tal. Tanba ida-ne'e maka ami husu dehan hanesan ne'e. Se ita atu kondekora loos 28 de novembro, entaun orsida okupa ho be serimónia ne'ebé ita atu hala'o 28 de novembro, tempu la iha. Entaun ami husu ba Exelénsia Prezidente, ami hatete hanesan ne'e. Bele ka lae kondekorasaun ne'e ita hahú husi dia 26, 27, para 28 ne'e sira bá ho ona sira-nia medalla, hamriik iha loron serimónia 28 de novembro nian. Entaun, ami husi Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, ami rezolve ho munisípiu hotu-hotu, ami hatete hanesan ne'e. Sira ne'ebé barak liu, ita kondekora hahú husi dia 26 to'o 27 remata ona. Mas sira ne'ebé ke menus, entaun ita hahú iha 27 to'o loraik ne'e bele remata. Ne'e mak hanesan ita iha Oekusi. Ami haree ba dehan 288, orden ne'ebé ke ohin sira simu ne'e orden rua de'it. Orden funu-na'in ho orden Nicolau Lobato. Orden rua de'it. Kondekoradu sira agradese ba governu ne'ebé rekoñese sira-nia partisipasaun durante tempu luta ba autodeterminasaun Timor-Leste. Agradese tanba governu nia iha inisiativa di'ak, tanba atu bele hatene katak kondekorasaun kona-ba atu simu medalla ida-ne'e. Ami mós kontente, agradese ba governu tanba nia, sira-nia, ami-nia partisipasaun durante iha ita-nia funu laran. Ha'u foin sente katak husi Estadu rekoñese ha'u nu'udar luta-na'in ne'ebé ke fó valoriza ha'u, fó ho medalla ida-ne'e, ne'e hanesan valór di'ak mai ha'u no ha'u-nia jerasaun sira koñese mós katak ha'u-nia inan ho ha'u-nia aman mós nu'udar luta-na'in ba nasaun Timor-Leste, mak ita sai independénsia. Até agora. Ba governu Timor-Leste, liuliu ba nonu governu agora, foin rekoñese ami, atu hetan rekordasaun ba atu simu medalla ba veteranu sira-ne'e. Entretantu, CCLN atribui medalla ba kombatentes libertasaun nasionál iha territóriu Timor-Leste, kompostu husi grau Orden Gerrilla 19, Orden Funu-Na'in 19, no Orden Nicolau Lobato hamutuk 400 resin.